Pamene timatsatira bwino programu ya Amayi Tingathe Yvonne Masikini simulendo mu programu imeneyi. Tinachezapo nawo ndithu mayi amenewa maprogramu athu ambuyomo pamene anali mkulu oyang'anira hotelo ina. Leronso ndi mulendo wathu mu programu ya tsiku la lero. Funso nkumati kodi iwowa abwera ndi zotani? Abwera ndi nkhani yanji imene akufuna agawane nafe kapena ndi ziti zomwe tiphunzire kuchokera kwa iwo. Ine dzina langa ndi Martha Samuel, ndikupempheni kuti yayi mukhale pomwepo tikhale limodzi musatisiye tokha kuti tione kuti kodi programu ya tsiku la lero iyende motani. Ndikulandireni mami. Ya indikale tulichatina kumali. Papita nthawi. Yes. Ya ndimauza ndithu amayi anzathu unjaku kuti tinachezapo mbuyomo. Muli mkulu oyang'anira hotelo ina komano kuchokera nthawi imene kufikira pano padutsa ndithu nthawi yayitali. Pano tukamba pano tikucheza ndi mkulu oyang'anira Nalipiri Eco Resort. Sichoncho kuti Yes. nkhani yosangalatsa. Chabwino choyambirira tidziwe kuti moyo uli bwanji. Mutachoka kumene kuja pano muli kuno zikuyenda bwanji? Moyo uli bwino kwa basi. Munena zona. Kwambiri. Moyo bwino kwambiri. Okay. Chifukwa yoti Mulungu wetu samalola kuti ana ake akhale pamodzi. Amafuna azisuntha. Ndi amakusuntha pano ufikire pamene akufuna kuti ukhale. Ndi pamene ine ndili pa. Akutero ati Mulungu safuna kuti ana ake avutike iye. Adamakusuntha bwinobwino mwadongosolo. Tukamba kuti anali mkulu ndithu kumalo ena oyang'anira ndithu malo ameneyo kumano pano ndi mkulu amene amayang'anira Nalipiri Eco Resort. Mwina ena sakukudziwa kuno tingoti Nalipiri. Mwina Mungu apasatu chithunzithunzi kodi Nalipiri ili kuti. Kuno ndi kumulanji. Nalipiri Eco Resort ili kumulanji. Kwa anthu amene anabwerapo kumulanji. Pachitakale pali roundabout. Ndi pali sewu opita ku Phalombe. Ndeti matenga sewu opita ku Phalombe uja. It's only 1.7 kilometers kuzafika pati Panalipiri. Ndi Panalipiri ndi Panalipiri Eco Resort. Yeah, ena mati hotel, lodge, chani kunoko ife mati Nalipiri Eco Resort. Chabwino ndikukhulupirira kuti kwa inu amene simakudziwa ayi ndithu mwakudziwa kuti ayi tili kuno ku Nalipiri Eco Resort mboma limeneli la Mulanje. Apa tikucheza ndi mkulu amene amayang'anira ndithu malo amene okhalanso mzimayi. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri, chinthu chopatsa chimwemwe. Kutoko ineyo ndikuyembekezera kuphunzira zambiri kuchokera kwa mzimayi nzathu. Chimodzimodzinso mmene inu kumeneko mwakonzera kuti ayi nanunso muphunzire zinthu zosiyanasiyana. Mwina ena ndikumakhala ndi mafunso kuti ayi tingomva zoti anali mkulu oyang'anira malo ena panonso akuyang'anira malo ena. Sukulu yanu inayenda motani kapena njira yanu kapena kuti ulendo wanu unayenda motani wa maphunziro kuti tsiku la lerolo tizikanena zoti pano tikucheza ndi mkulu oyang'anira Nalipiri Eco Resort. Sukulu yanga yenda amene imayendera anthu ambiri. Primary, secondary. Secondary school ndaphunzira kuangapo. Nali kuphwezi kudzuka girls chinamwali. Secondary school namazira kwa Step Secondary School. Komano after that ndipamene ndinapita kukapanga nursing 1 year kena kwa nazaisiya nditatengedwa ku Zuzu University kukapanga tourism management. Then ndinapita ku Zuzu University nakapanga tourism management namaliza 2013. Yes. Kupita ku school ya nursing, kusiya za nursing ndikuzapanga za tourism. Zinthu ziwiri zosiyana kwambiri zinakhala bwanji. Chidwi chinabwera pati makamaka. Ndizosiyana koma ndizofanananso. Zikufanana pati. Zikufanana. Nursing imafanana ndi tourism pang'ono. In a way hospitality. Meti masamalira anthu. Timaona timasamala moyo wa munthu. Because we respect udindo umene tili nawo posamala munthu. Kuzana ndi nutrition, zakudya izi,
umoyo wake timaonesa munthu wagona pabwino wadya pabwino wadya chabwino chilichonse tikusamala. That's what nurses do as well. They make sure kuti patient uja ngakhala, for example, when it comes to housekeeping, zinthu zake nzofanana. Mene mukonzera mulumu, bed making, unesi amasamala patient pa bedi pompaja oti sakuyenda kumuyalira bedi chani zakudyazo kumene chilichonse ma temperatures zimene zikuyendera. So all those things zina ndi zina zimagwirizana kwambiri. Zimagwirizana kwambiri. Ndaonadi kuti pena pake zikugwirizana kwa zonsezi mumayang'ana kwambiri za umoyo wa munthu. Even kuchipatala amapanga zakudya amaphikira anthu zakudya. Kuchipatala nesi samayenera kukhale guardian, amayenera nesi akhale iwo samala chilichonse munthu. And zimene amachita is management of chilichonse munthu adye agone mankhwala nthawi yake apange. And that's what we do here. Tangosiyana kuti masamala munthu odwala kuchipatala kuti masamala munthu odwala kuzasangalala zonse. Akufotokoza moteromo mwatsatanetsatane mumveka bwino kuifotokoza mmene ntchito yawo imakhalira. Enafe mwina ndikumakhalabe ndi mafunso kuti koma amakwanitsa bwanji kugwira ntchito imeneyi. Kumeneko tifika ndithu tifika kuti timve kuti kodi amakwanitsa motani. Inuyo ndi munthu wamayi, ndikukhulupirira kuti malo anowa palinso ogwira ntchito aamuna amene mwina alinso pansi pano kumene. Ntchito yanu mumayigwira motani? Imakhala bwanji potengera kuti ndinu mzimayi, tikayenda madera ena kapena anthu ena dakalibe ndi kanzimu kaja komuderera mzimayi komona ngati kuti mwina sangapange china chilichonse. Inuyo panopa zimakhala motani? Ubale wanu ndi anthu ena ogwira ntchito uli motani? Ntchito yanga nimagwira ndi Mzimu Woyera. Ntchito yanga nimagwira ndi Mzimu Woyera, simagwira ndekha. Ndi tsiku lonse ndikamaliyamba nimamuuza Mulungu kandi ndi skulu kandi ndi experience mwandika panopa ndi inuyo. Zimene ndikuchita inuyo ndamene muli nani. Ndikamatuluka pa khomo la nyumba ya mwatsogola ine ndili pambuyo. Munthu akamalankhula ndine akulankhula ndine. Ndikamalankhula chinthu mukulankhula ndinuyo. Ndikamapereka njira zoti tipange chonchi mukulankhula ndinuyo. And if one obeys you, they obey me. So that's my secret. Holy Spirit. Without him, I can't. Komano Mulungu amayika chisomo pa munthu. And I believe that I have that grace. Imene mandithandizira kuti ndithe kugwira ntchito ndi wina aliyense. Komanso management approach. Alipo ma managers ena. They believe kuti ukhala wankhaza kapena ovuta kapena ona anthu akakuona azithawa madam akubwera kusintha njira kuzikweza pride kuzimva kuti ine ndi wakuti. Zimene ziche zimapangisa kuti anthu atani pakhale resistance and azooneka ngati anthu amwana and uzigwira ntchito under pressure. Koma ine nimagwira ni Mzimu Woyera. Mzimu Woyera pamakhala peace. So pakakhala peace, even ukamalankhula anthu umalankhula so mwamtendere. Chilichonse chimene mukuchita chimakhala cha mtendere. Mtendere umene umasefukira pa chilichonse. Ukamalankhula ndi ma customers, ma staff, ka wamuna ka wankazi wina aliyenseyo. Peace chimene chili mu mtima mwako chimene chimakuthandizira kuti ugwire ntchito. For example, if I don't have peace, ndi mtima wanga ndazuka ndi zimamudi. Ndazuka ndi zimamudi zanga, bitterness inake, unforgiveness inake, kunyumba kuchinake cha boa, wina kwa ndezimezi ndikubwera nazo ku office. Winake mumbuli ngomuza simple thing, ndimuza molalata, ndimuza with bitterness, with anger, with that chintima wekasoka kankomazi fusati zimezi nakangumuza bwino ndankhola nchifwa yani. You see, komano because of what you have inside of you, and I have Holy Spirit inside of me, so he gives me peace. So that peace helps me kuti chilichonse chimene ndikuchita
chikhale chabata ni mtendere and timatha kupanga host anthu ambiri pano memaonera lero timapanga host anthu ambiri kwadzaza kuti pamalo pakhale mtendere pamalo pokuti pali anthu ambiri it's not easy kuti upange coordinate wina aliyense ma activities ake ntchito wagwira moyenerera it's not easy and it's not only me it's God so Jesus namene amathandizira zonse yeah. Kwa amene akutsatira bwino kwa amene mukutsatira bwino ndithu program yathu ndinazakamba kuti amene tikucheza nawo mtsiku la lero amene ali apawo oyambirira mbuyo mutinachezapo nawonso anali mkulu wa hotelo ina malo ena pano tukambaso zoti ndi mkuluso amene amayang'aniranso kunoko kunjako tikuti ntchito zikusowa inuyo zisomo zimenezi zimakhala motani mwachoka kwina munali oyang'aniranso kumeneko hotelo yayikulu ndithu mulinso kunonso mwabwera mukuyang'aniranso nenezo kuti pali kachensinsi kenakake undikhulukira nzingotchulabe mulungu moyo mtikamakhala mulungu hiyo sanachikonza kale ukamabadwa mulungu amakhoti moyo wako anaukonza kale okay nde iweyo zimatengera iwe kuyenda muzimene mulungu wakonza kale kapena iweyo kusankha njira zako nde ngati ukuyenda mu njira zimene mulungu wakonza kale umachita zimene mulungu akufuna ukamachita zimene mulungu wakufuna umayenda mu zimene iye anakonza kale you just fulfill zimene a predestined tumati predestination malo oti alipo kale iweyo ndikumangopanga fulfill zotheka kale Jesus came uzangopanga fulfill zoti zinalembedwa kale anene anayankhula kale ifenso moyo wathu chichonse chinachitika kale timangopanga fulfill nde ukamachita zolakwika umazichosa wekha mu njira imene mulungu anakonza kale nde umakakumana ndi zina zinkumabwerera nde ukabwerera umazambira so wani pamene unayima paja nkumapita kusogolo now my point is it's not about ntchito zikusowa it's about knowing who you are ine ntachoka kumene nimagwira poyamba ntchito inachita kutha inachita kuchotsedwa ntachosedwa nazo zoti oh Satan this was an attack how did I handle this attack definitely I was defeated in a way koma the good thing about God when you learn to him amakupanga restore pamene unayima paja nkuyamba kuyendesa process yake chabwino ndikuduleni ntchito itatha moyo unali otani musanayambe ntchito kuno tofuna tidziwe pamenepa chifukwa alipo ena amene amagwiranso ntchito yapamwamba amene akuonera kanema ndamayi anzathu ntchito inatha zinthu zinasokonekera sakudziwa kuti kodi ayambire pati azikhala motani ali frustrated akusowa mtengo ogwira mwina nkutolapo nzeru ku zimene niyo munachita moyo wanu unali motani ndi experience yorifuna mufotokoze kuti nafeso mwina ndikutolapo ziwiri zitatu chilekata kolo chinthu chimene ukuchidalira pa nkhani ya chuma chikachuka khani business moyo sukha chimozimozi it was not easy for me I must say it was not easy I saw life in a munjira ina kumaona mwezi uja watapa opanda ndalama mbona zote kusiku lero bwezi ndi ndalama ya mwakuti koma palibe ndalama kena kumene zoti mona zinzako ukakhayo ntumwa kuimbira kangapo kena kuzi mati komatu ndimati ndikatere ena kundi pasa salute life started kusinta koma the first thing that I did immediately nditani determination ida yanga in fact many determination ida nilipa Esther fasting and I was telling God to say ambuye healing ndabanga ntchito ngati ili yokuti siyano mufuna ndichoke I want to be terminated koma ngati ili yani ndikhala ata ndichosa I said
this is the will of God. And I accepted the will of God. Immediately, I entered into another fasting and prayer choyambira session. munavomereza kuti I zachitika. accepted. Okay. I accepted kuti ndalakwisa mwina muzinthu zina ndi machimwa kapena khadatani, whatever the will of God was, whatever happened. Chifukwa zinthu zikamachika zimakhala spiritual. So I said, this has happened like this. I think ndichivomereza. Ndichivomereza. I said, Ambuye, whatever has happened, I don't know what wrong I did. Komano ngati ndafika apapa mwachilola. Therefore, munditenge kuyambira apapa, mundipitise kumene mukufuna. Ne Mulungu kuti akafuna kupanga za iwe, unamusiya pakanthawi kena kake nde wabwerera. Nde umayambira from the scratch. Kuyambiranso Umayambiranso one. Chifukwa mafuna kuti akupange maintain holiness, righteousness, justice. Ukamapita pamene afuna akamakuwika mazozo kuti mwananga namusiya apa chilichonse chingamugwetse. So I prayed, I fasted. Number 40 days ina. Kumaliza ndikulowaso ina. Mulungu anazandipasa ntchito ziwiri siku limodzi. Okay. Managerial post as well. I was overwhelmed. I lost it after 4 weeks. I ended up kwina kukana, kwina kusankha, nditakusankha ujeso ndikupangaso yake, ndikupanga design, chifoti ni mabwerera kwinaku. Akwinaku kunduzo kuti ndikayambe tikakumane, ndikakumana nawo kenako kunduzo kuti basi we've changed our mind. It was a blow. Then nakalira atukwamwe nanzo I think izinthu zikandichitikira likolira ndili nako. So I went to my room and I prayed with all my heart. And I said, God, today, mukupanga zaini, kulabo, you are taking my life. I'm ready to die today. Kuyambira lero, munayina zoti ndisapange ABCD. Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and his righteousness. I'm seeking your righteousness. You said everything will be added unto me. Today, you add everything. Chimene mafuna tumpange adi pamoyo pangacho. Chimene munachika kalecho. Inende ausiki musu wachona mizira. And I saw myself living a holy life day and night. No sin, no whatsoever. Sin imene ndi maizo zoti adi indi sin. I could not do it. Ichi ndi sin ndipo I could not do any kind of sin. Imango chita zoyinirira day and night. I was in my room. Pakomo sinmaenda sinmapita kuti no money moyo kuvuta. Ndikumapempherabe. Kupemphera kuja kuti now the motive of my prayer was not Ambuye andipase zinthu. The motive was your will be done. Kufuna kwanu. Kuchitike. I handed over all my wills. Chichonse chimene mafuna ineyo. I said, God, let your will be done. Jesus said, if anyone, Matthew 16:24, if anyone desires to come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me every day. So I said, okay, today I'm denying myself. I want food, I will not eat. I want this, I won't do that. I'm following you, Jesus. And Jesus is the word. I was following the word. And I saw God being faithful to the word. Ndikamapanga meditate on kumayankhula maoja mumtima mangamu Ambuye ndikana verse ija kumayilankhula mumtima mu kumayivomereza kumayilandira. I saw God doing the word. Lero ndiona ichi ndikuona vision ndikuona ichi and I saw God manifesting himself to me. Evangelism inamba kale so nazabanga backslide and ukakhauli mwana ndiwo if you are called Kaudagwa Mulungu amakuzusa and ukadzuka umabwerera pamene yana amafuna kuti ukhale. So with the calling I already had evangelism, evangelist, nabiza zoti it was easy for me to come back fully to the ministry. Mulungu anabwera. It's like God was happy to say my daughter is back. And then I saw God being faithful and namona kusegula makomo siyana and chimene nachita ine ndikuchitabe mawu ndikuchitabe chilungamo ndikuyima pa chilungamo kuti zichita zoyenera zosangalatsa kena kunkuzangona kwatuluka vacancy kenako it was just I won't go in details komano the events that anapanga unfold kuti zapezeke zoti mpana ndatengedwa kuno it was just God himself. It was not me. It was just
God himself nimangodusa mu zinthu zoti zachiteka kale zokha. Yes, koma it was not easy. Yeah. Chabwino mwabwera kuno mwayamba ntchito mwina pa nthawi imene mwakhala situ zoti mwakhala nthawi yochuluka bwanji mutiuza pali mavuto nalonse amene ngati mwakumana nawo ngati alipo mwathana nawo motani inokhala mzimayi. Mavuto okhuza ntchito? Okhuza ntchito mwina kagudweka ntchito ndi udindo wanu. Fandu waukulu kuyang'anira malo akulu onsewa sizamasewera. Ndinena chonchi kulonda mwezi namba 1 November 2021. Panopa ni mwezi wangu wachi namba 4 tikozodere. Yeah. Zovuta sizimalephera. Anyone who is close to Jesus always receives attacks. Koma, blessed are the children of God because they receive the attacks with joy. And Mulungu amagwisa ntchito ma attacks amene for his glory. And akamazipanga glorify, he glorifies you with him. Okay. That's the beauty of it. So nditabwera chimozimozi pakhomva nyuwani malo aliwonse ukamafika sipamalephera kukhala tina ndi tina tobayabaya sinanga mumaziwa anthu anazolowera anthu ena munthu ina ndiye mumaziwa relationship ikamamba kumene munthu akamafuna kuti akuziwe kuti ndi otani pamakhala ka resistance kukuganizira izi kapena chani. Yeah, that's normal. That's normal anywhere else. Iwenso even inanenso kutowaza anthu ena pamakhala timaganizo tinatake ndiye timaganizo chiti umatiyesa kodi ndikamuna nkhonisha panga yani kodi ndikantera panga yani. Koma the good thing is God helps me. Customers napeza ma staff abwino napeza and each directors anga they are angels. They are angels. Ndipo anakhali ma directors ambiri amakhanga ma directors aine this world would have been a better place. Chifukwa I found parents in my directors. I found angels. So because of that, the peace that is there, my staff, okumva zinthu ndipo amandiwonda. I recently had my birthday. They said sumukugira ntchito lero. They did everything for me, and the message, the speech, everything. So all that, it's just God working wonders. So my problems, sitmaona songa my problems. Kapa kuchitika cha sinmazoona songa di mavuto. Imaona it's part of the process. Zimene zochitika zo Satan is just trying to attack the grace. Koma one thing you don't do in life is attacking grace. You don't touch the grace, and especially you don't touch his anointed servant. Tilandira kudzodza pano ino amene mukutipeza kumene tikupita mbesha kumapeto kwa programu yathu ya Amayi Tingathe pano pakanema wa Mzati. Monga nthawi zonse mumakhala ndineyo Martha Samuel. Ndi tsiku la lero tikucheza ndithu ndi Voni Masikini ndi mzimayi zathu ndithu amene ali ndi udindo waukulu oyang'anira Nalipiri Eco Resort. Tikumva zambiri kuchokera kwa iwo kuti kodi ntchito yawo imayenda motani zimakhala motani. Nde pamene tikupita chakumapeto kwa programu yathu ndi mmene mufotokozera ntchito yanu zikuoneka kuti ndi zambiri zomwe mumayeneka muyang'anire apa kuti zinthu zikuyenda motani. Nene kuti pali zinthu zina kunjako zimene mumachita apart from kuyang'anira malowa. Yes. By the grace of God, mu June chifukwa cha career yanga, experience yanga, ma networks amenda banga. Mbuyo munabangapo serve as board member wa Tourism Council. Nagwira ku mahotelo angapo, including Hotel Masongola ngali marketing manager. So experience yanga ya mu hotel ndi tourism in general. Nazabezera zoti I was nominated board ya TVET amene amasankha amadi trade advisory committee members. Okay. So nabezeka zokuti out of nominated people ambiri ineso nasankhidwa now. Wow. As trade advisory committee member for tour guides. Okay. So I'm in TVET board subcommittee mini. Ndi chinthu chachikulu kwambiri kuyimirira dziko la Malawi kumbali yoteroyo.
psychic capacity kwa ine machitenga icho pamwamba. Komanso I'm one of the pioneers amene tinayambisa timati Tourism and Hospitality Industry Professionals Association, timati TIPA. Kuma kuli azatu wa maloya ndi amati Malawi Law Society. I don't know kuti my journalist ndi chani kuli ya Nurses and Nurses Council and all that. So if you know India tourism, they are professionals. We didn't have a body. So I'm one of the people I met in Atandizira kumanga mobilize registration yaje abapo we are still registering. So I'm the vice president. Naza Sakidoka, vice president of TIPA, Tourism and Hospitality Industry Professional Association. So those are some of the things that I do. Yeah, aside my work. Okay. Yes, and other businesses, yeah. Okay. Chimene chingampangitse munthu kuti akakhala kwawo kumati koma ndipite kuna Lipiri ndi chani? Iniyo mukaona kunoko ungafanizire ndi kuti mwaonaso. Mwaonera kunoko. Mwaona swimming pool ya Tui. Ndipo yokongola Mulanje mountain ndimene kuonekayo. Zango chitika kuti kukuzizira kumwana kanati ayitisambira ndithu. Tili pa mitengo. Mitengo ili pali posi, that's nature. Ndipo malo okongola tikutha kuona kuti kampweya kamene kakutipeza panopa. View ya phiri la Mulanje mountain. Tizinyama tojambula. Ena mango manga ngati chiholo basi ungosankha lumu iyo ife kunoko tinachita kuwapanga design mosiyana malumu uku akhale malumu awa hoteli apa awa amafamily ngati ali kunyumba family makhani nyumba yake ndi kunoko kuti mafamily lumuzatu tinakanga tikanyumba yonchi then kanyumba kameneko wina ukuje ka lounge ena kuchipinda ena kuchipinda akufireso ngati their home. Then we have timashale timati mavillas amene ndi kuijeni ya umuzi anthu ena kuti apite kumuzi kwawo amaona zina zake ina malakalaka atagona nyumba ya mauzu khayotani ife tinato tinyumba timene toko mkati mumuoneka zachitaoni koma panja apa taika ka style kachani kakumudzi choncho yeah kacho tourism kuika zinthu zosiyana malo amozi tizinyama chani. That's why we are called eco ecosystem yapa noba chichose is there. We have a garden malo ambiti ndi sinje kuseri kwathuku amatina Katete river. All those things they are unique. Even my conference my conference from that they are unique. Kuti muone mkatimo the way we serve people chakudya yathu ndi pali base tikachoka pano tikulowera kumene kuti jirone kuti ndichabwino ma chefs athu. Okay. Abama ndi challenge. We are the best in Mulanje. Okay. Zakudya we are the best. Service we are the best. In fact we are just unique. Palibe angabikisani napo. Azichekenera. Kwambi simukapeza kuna kuli swimming pool pali phiri. Phiri itsira kumuli kujenwe ndemuna kaziwera nkalamba waterfall madzi akugwa. Yeah. We are just so you can't compare us to anyone. We are just if you tilipatoka. Chabwino nthawi ndimene yachita njiru tikanakonda tidaka mapitiriza abe ndithu macheza athu koma nthawi yachita njiru koma sitingachoke pano musanamulimbikitse mzimayi amene ali kumudziko akusowa poyambira akuona ngati kuti basi mwina sangathe mu zinthu zina mwina mawu achilimbikitso kupita kwa mzimayi nzathu amene akuonera kanema pakadali pano ngakhale utani. Iwe mzimayi ino amayi wina aliyese khani mwana khani wankulu sikana ndani wina aliyese as long as ndiwe mzimayi your strength is God. Whether you like it or not, your strength is God. Without God, you are nothing. In capital letters, you are nothing. The strength of the woman is God. Kandi waji Kristu, kandi wampingwanji. The strength of a woman is God. Mulungu ndamene timathawira ako ngati munthu wangazimayi. Kuti anthu akumvera ngati ndi Yesu mumtima mwako. Kuti ukhale mzimayi wachikondi utha kukonda anthu ena ngati uli ndi Yesu amene ali chikondi mumtima mwako. Kuti upempherere banja lako
ni Mzimu Woyera amene ali mwa iwe kuti akuthandizire. Umapanga ma mistakes in life chifukwa choti ulibe Mulungu. Ukhoza kutenga mimba uli mwana ngati pena tengera ine zaka 19 kodi chifukwa chokuti palibe ndani. Yes. Okay. Koma ukamudziwa Yesu amakuthandiza. That's your strength. Palibe mkazi anga ima hapo ngoti ine opanda Mulungu. You'll be defeated. God is your strength. Don't look down on yourself. And don't say, nina kamaliza school, kapena nina kaa kuti mwina ndinochita bwino, kapena nina kaa kuti ninapanga zakuti. That's not your task. Mulungu amaziwa kupanga li design life ya muntu. Amatha kukupangisa chinthu tsiku limene ukumana naye weyo ndikuchita chinthu chokuti even zimeona akachita mbuyozo zakhaza wanda nchita. So what is needed today for you woman, for you yes, can you have a broken marriage? Can you have a broken home? Can you look yourself down? You look down on yourself, or you're jobless or anything. What you need is Jesus. That's the only thing you need. Okay. Jesus will glorify your life. Jesus will empower you. Jesus will put you in a position you don't about it. How? How? So what you need is God. That's the message that I have. Ulimbikira school, ulimbikira nchito tani, koma ukamalimbikiramo. You need God. Minus God, you can do nothing. Chabwino. Yes. Akutelo akuti tilichabe ngati tiziyenda tokha. Opanda chauta tilichabe. Titomalimbikira kumatani koma ngati tilibe Mulungu ifeyo tilichabe. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa choti munapatula nthawi yanu. Ino ndino anthu abize komano munatigawira nthawi kuti ayi ticheze nanu mu program ya Mayithi Ngathe tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Menemo ndi mmene ndithu ndachezera ndi Voni Masikini amene ndi mzimayi nzathu amene akuyang'anira ndithu Nalipiri Eco Resort. Zinthu zosangalatsa kwambiri, tamvaso zina zimene amapanga komanso kuti moyo wawo wa tsiku ndi tsiku amakhala motani. Ndikukhulupirira kuti mwatolapo ziwiri zitatu maka chachikulu choti atilimbikitsa kuti tizidalira Mulungu pa china chilichonse chimene ifeyo tikuchita. Kufikiranso tsiku lina munali ndi ineyo Martha Samuel, ndi nthokoze nzanga Chawa Kamanga amene anali pa kamera. Ndikupempheni kuti mupitirize kuona ma program otsalira pano pakati mawa mzati.